اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا. Galam. Yang gue lihat. Ya, pun mangkin punya galam. Jadi, nanti Kiai banyak memberikan tausiah maupun cara-cara trik bagaimana masyarakat menghadapi situasi, baik situasi batiniah maupun situasi yang langsung kita lihat secara kasat mata. Nèka perlu ada trik-trik khusus untuk secara syariat. Sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah sekalian, ngiring sebelum pengajian, kita berikan kesempatan secara pertama beliau. Sekaligus juga kita mendapatkan pahala beriktikaf dalam masjid, ngiring sami-sami kita niat iktikaf dalam masjid sambil mengucapkan beliau nanti menambah pengetahuan bagi kita semua. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul i'tikafa sunnatan lillahi ta'ala. Dengan tema pengajian sore hari ini, penyakit hati dan cara pengobatinya, untuk beliau kepada Yang Mulia Kiai Haji Abdul Hadi Nawawi untuk yang lagi sepenuhnya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Apa deki mele ya? Hah? Jadi kemarin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa tabibi qulubina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Para kiai, para asatidz, para pejabat, para jamaah Pondok Ramadan Majlis Masjid dan Majelis Besar Raudatul Jannah, bagaimana hasilnya jajaran masjid sè istiqomah dan eksis melaksanakan acara sè komandoi, dikomandani oleh Ustaz Musyadi Jannah. Para rekan-rekan ormas, santrè towa, santrè muda, rahimakumullah jami'an, utamana segenap pengurus Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Banjar, tim multimedia, tim segala-galanya, keamanan dan kenyamanan. Alhamdulillah, syukur ka Allah, panjhennengngan bisa hadir kembali dan bertemu kembali dalam acara kajian dan pengajian Pondok Ramadan sakanaran. Karena sè manfaat dengan ta'. Nah, moga-moga kaulâ panjhennengngan maso' golongan sè lara-lara, karena manfaat zahiran wa batinan, jiwa, raga, dan juga atè kaulâ panjhennengngan. Shalawat salam atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarga dan para sahabat. Sekali kaulâ panjhennengngan kadang-kadang tidak sadar bahwa beliau terutus bukan hanya untuk mengajarkan tentang isi Al-Quran dan hadis, tapi juga beliau hadir sebagai tabibul qulub wa muslimul nufus, sebagai dokter hati dan yang memperbaiki jiwa. Kalabân ajaran-ajaran beliau, sunnah-sunnah beliau, kaulâ panjhennengngan insyaallah kor ongghu bhâkal teguh terhadap ajaran beliau, maso' golongan orang yang menghadap kepada Allah biqalbin salim. Moga-moga Kalau kalian soal karena boleh sebagai narasumber. Sembilan kanan. Yang kiri, Allahumma shalli ala Muhammad. Masalah penyakit atè. Oh, ini sombong, ujub, iri, dengki, munafik, tidak bertemu. Oh, dan perlu disadari. Apa sombong lagi? Napa penyebab Bapak bisa penyakit atè? Kaulâ dalam kitab Bustanul Haqaiq karangan Sayyidi Muhammad Al-Juji, seorang sufi dari Thariqah Tijani, menemukan sebuah keterangan, qala ba'dul ulama, aslu hadzihil amradil batinati umurun arba'ah. Hubbud dunya, wa hubbur riyasati, wa tarkul ilmi wal amal. Dhinèng sombherra asal masalah bibit embrio dhâri penyakit-penyakit batin, penyakit batin, penyakit atè napa? Nomor sèttong, hubbud dunya, cinta. Terus, Rasulullah, hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Cinta dunia sumber segala macam bentuk kesalahan. Mon cinta dunia, selalu ada ambisi. Ada orang di dunia sebagai sombong. Sedangkan di dunia, kerso. Terus ada kami potensi untuk jadi atlet. Maka dunia yang kaya dengan bangga dan dengan sutradara yang miskin dan bersedih dan yang merasa hati. Untuk dia bertakhta. Masuk takhta. Takhta dan mahkota. Hati-hati dan waspada. Nomor dua, hubbur riyasah. Ambisi terhadap jabatan. Akan jabatan. Jadi, kepada semua pengikut. Ada ini, ada itu. Pertama, cinta dunia, nomor dua, cinta jabatan, nomor telu, tarkul ilmi, karena sudah tidak mau belajar, tidak mau mendalami ilmu, menekan ngaji, menekan ngaji. Makanya kita harus tahu kita hidup itu. Saya Hasan Syadzili menyatakan, orèng nyarè èlmo nèka padâ orèng aburu. Kan kadhâng-kadhâng bâdâ pernyataan, "Apa ghunana kakang ngajhi? Entar pangajiân, entar ka majelis pangajiân, mon ghi' pangkat maler, mon ghi' pangkat jhâlemmer, mon ghi' pangkat aghâna." Beliau ajawab dengan jawaban yang sederhana, orèng nyarè èlmo, hadir ka majelis èlmo nèka padâ orèng aburu. samangkèn kan bânnya' sala. Sala mindset, minher, ya. Cara berpikir kan, apa gunana ngajhi? Apa gunana ngajhi? Mungkin pancèn nga' rowa. Mungkin ta' bârâs mangkèn, taon dâteng pola bârâs. Ini yang perlu kita sadari dan kita tanamkan. Mangkana orèng nyarè èlmo nèka, tarètan, molaè bilâ lepas dâri embhânan rèng seppo sampè' sobung omor. Mola ta' endâ' ngajhi, sapa bhâi orana? Pak Takmir ta' endâ' ngajhi. Bâ, palang. Alah. Ibu Din Karliman, Pak Karpati, dia seperti ngapain? Nyaman. Kiyaè ta' endâ' ngajhi, bâ. Lah iyâ malolo. Sapa kok ya gua? Ibu Din nga' kata dalam tempurung, merasa dirinya besar, padahal nem bulog. Sèra bhâi mon pon ta' ngajhi, orana. Pejabat ta' endâ' ngajhi, bâ. Karliman, Karpi dhewe. Tadâ' kontrolla. Tadâ' pangingetan. Karena kalabân ngajhi abâ' nambâ wawasan. Nomor empat, wal amal. Meninggalkan amal ibadah dan amal soleh. Ini sumber penyakit atè bâdâ empat. Nomor sèttong, hubbud dunya. Nomor dua, cinta jabatan. Nomor tello', meninggalkan ilmu. Nomor empat, meninggalkan amal ibadah dan amal soleh. Bahkan lebih dalam polè dalam kitab Tanbihul Ghafilin, aslul ma'siyah. Sumber kemaksiatan, pelanggaran-pelanggaran abâ' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala nomor sèttong nèka sèttong. Nomor sèttong, al-kibru, sombong. Sè kalako iblis. Orèng mon la ngako sombong, bahaya, la. Mon orèng la ngako mapan, bahaya. Iblis ta' endâ' sujud ka Nabi Adam gara-gara menyatakan, "Ana khairum minhu." Engko' lebbi mapan, ya Allah, dâri tèmbhâng Adam. Karena panjhennengngan adhâddhi kaulâ dâri apoy, Adam dâri tana. Apoy lebbi mapan. Nomor dua, aslu maksiat nèka al-hirsu, tama'. Nabi Adam soro jhâ' ngasma' ka buwân khuldi, ghi' korang fasilitas di surga. Rèng sabârâng la bâdâ sampè' Ibu Hawa. Sabâb nikmat surga takkan terasa komplit tanpa adanya wanita. Ta' ghenna', ghi. Mon tadâ' orèng binè', ta' lengkap odi' rèya. Neng sorga Nabi Adam ghi' korang. Masya Allah, beliau menyatakan, mata kaangghuy ngabâs nikmat-nikmat surga, kopèng mendengar, semua bisa. Ghun ngoca' arèya ghâbây apa? Akhirnya, pas bâdâ Hawa. Jadi, nikmat surga termasuk pelengkapnya adalah Nabi Adam soro ma'-semma' ka pohon khuldi. Nyemma', akhirnya terjadilah itu. Nomor tello', hasud, sèra, Qabil. Qabil, bâdâ Habil. Gara-gara rèng binè' kèya. Jhâ' kang tarètan sè mapan bâgi ka Habil. Kita endâ' joko. Gara-gara dhunnya. Moga-moga bisa kabbhi, amin. Allahumma. Jadi pon jelas, jelas dari sumber-sumber penyakit sudah saya sebutkan, kan kudu deteksi awal. Apa sumber penyakit hati? Sudah saya jelaskan dengan komplit ini. Kalau perlu saya tulis pakai resepnya. Nah, sekarang resep. Resep penyakit atè. Penyakit atè ini di antaranya cara terapinya sebenarnya bulan Ramadan untuk membersihkan penyakit hati. Mangkana bulan Ramadan nyamè bulan suci. Menyucikan hati dengan puasa Ramadan, kaulâ panjhennengngan sadar bahwa kita makhluk lemah, tak berdaya. Ghun ta' ngakan la lo'-lo', ta' ngènom lemmes. Apa ta' sadar kalabân puasa Ramadan, abâ' arè, Masya Allah, tergantung bukan hanya kepada Allah, tapi nikmat-nikmat Allah. Minimal Ramadan ini maèlang sifat sombong, adâ' la, malolo' lemah. Padâ orèng jân towa rowa, paghâ'-maghâghâ' jân towa. Ghighi la ngalto', kolè' kèro', ajhâlân soko tello', mon tèdung malekko', ghut-segghut akento', dâmma la. Loyo ini paling sadar bahwa kita tidak punya kekuatan. Dan juga punya simpati. Bagaimana orang rassana kelaparan? Li'annal ju' la sabra alaih. Mon can rèng Arab, ada pepatah, "Li'annal ju' la sabra alaih." Mon la lapar, ta' kèra sabbhâr. Mon tabu' la lapar, mon tabu' panas, ma'rifat noro' panas, kopèng noro' panas, culun. Tega'an. Tingkat kriminalitas terjadi di mana-mana kan urusan ghânèka. Urusan tabu'. Bahkan orèng nèka, bhâsa Arab, bhâsa pepatah, "Al-insan yas'a li ghairihi, batnihi wa farjihi." Manusia itu akan berusaha memenuhi kebutuhan pokoknya. Kebutuhan pokok manossa nèka duwâ', nomer sèttong tabu', bân nomer duwâ' èssèna bâbâna tabu'. Kebutuhan pokok manossa duwâ', tabu' bân bâbâna tabu'. Maksudnya gini, ta' ngartè dinten, para tarètan. Dhâddhi Ramadan terapi, songghun terapi untuk pembersihan. Bânnè ghun mersè'è bhâdhân lowar, tapè bhâdhân dâlem. Malè andi' sifat rahmah. Kalabân toronna rahmat Allah, malè andi' sifat mengampuni, memaafkan kesalahan orang lain, malè ta' andi' sifat dendam. Ramadan nèka èssèna luar biasa, kan èssèna tello', rahmat, maghfirah, itqun minan nar. Moga-moga pasana kaulâ sampèyan ètarèma bi' Allah. Mon ètarèma, minal aidin, kembali suci. Wal faizin, sukses dengan mendapat ridha dan surga Allah. Wal maqbulin, ètarèma di sisi Allah. Nomor sèttong, terapi amali nyaman. Dan udah bahasan terapi amali. Kalabân ibadah puasa. Termasuk sholat, terapi untuk penyakit hati. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Ora pateppa' bhâjângnga. Jhâ' bhâjâng ajâng-bhâjângan. Dâng-dâng sèsèt kèla. Komitmen dalam bhâjâng ènyata'aghi bahwa kita hamba Allah yang tak pantas menyombongkan diri karena penuh dengan aib dan kekurangan. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Bahkan dalam kitab Mau'izatul Mukminin, karangan Syekh Jamaluddin Ad-Dimsyqi, anapa bhâjâng ma' bâdâ ruku', ma' bâdâ sujud? Karena kebiasaan orèng Arab lambâ', mon bâdâ bhârâng ghâgghâr, endâ' sè nondhu'â. Kala' bân tanana gengsi, èkaè' bân sokona. Merasa menunduk, merendahkan abâ'. Mon sandalla pegghâ', ta' endâ', tan. Sè pas nondhu', enga' rèng sujud, ta' endâ'. Karena merasa bangga, merasa tinggi diri. Mangkana dalam ruku' bân sujud nèka sebagai simbol ma'lè abâ' benar-benar mengaku sebagai hamba Allah. Jadi ibadah-ibadah sè nyata kabbhina orèng zakat, ma'lè sadar, ma'lè ta' sombong kalabân dhunnya. Kan mangkèn bânnya' rèya. Hah? Pajhâna pamer rowa, palang. Bâdâ orèng carètana karna soghi ghellâ' ngarèpèng dâ' bâdâna. Alè mellè ka sèttong orèng ajhuwâl. Bârâmpa rè, Dè', kowa? Arèya, Dè', kowa. Èpatao. Bi' ghellâng, bânnè ghun ghellâng mano sè èpatao. Bi' kalong-kalong rajâ. Arèya, Dè', arèya. Pas ta' latèn, sè ajhuwâl teppa'na ghu ghighi emmas, yâ. Bârâ rèya, yu, kowa. Padâ matao emmas, la. Padâ matao emmas. Dhâddhi nèka terapi amali ibadah, termasuk apasa, asholat, azakat, termasuk haji. Dan haji nèka amalna kan èlang sombong bân teppa' kassa. Sobung perbedaan mansèra è adâ'na Mekka, è adâ'na Ka'bah. Sobung mansèra è adâ'na Rasulullah, ghi' bhunten. Sobung mennang sajjhâ Ka'bah, bahkan mon orèng bhunga sombong, bâdâ carètana orèng kana sekkut ka Mekka Madinah ngoca', "Mon engko' ta' kèra posang jâ, Kè, engko' dibâliyân dâ'enna adâ' apa? Sè arè samalem ta' ètemmo, Pak." Karena kertek sè palèng èkontan bi' Allah neng Mekka. Tangèn kertek bân sombân ka sèttong, tapè langsung kontan. Tadâ' jarak. Mangkana mon la marè hajji kodhu pèndhârân, la. Mungkin ngoca', "Apa, na'? Apa? Ma' ta' èsèyom, na'?" Oh, palang, palang. "Apa? Engko' apa, na', engko'? Mon ma' ta' èsèyom." Pai padâ iyâ, lo, bahaya deh, para tarètan. Andi', kan sedikit. Mangkana kaulâ pesan, ya, ibadah ini coba pateppa' dari sholat, dari pasana, dari zakat, dari hajjina, insyaallah sehat. Sesuai dengan konsep pendiri Indonesia, lagu Indonesia, "Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Iyâ, mon bangun jiwa, bangun badan Indonesia Raya, kèng mon ta' bangun jiwa bân raga, Indonesia kecil, dâ' iyâ. Sebenarnya kabbhi orèng-orèng tasawuf sè nganu Indonesia nèka. Mungkin apa? Sampai Pancasila lima itu aji, itu esen agama semua. Maka kaulâ bân sampèyan torè ibadah teppa', nomor sèttong ngangghuy terapi amali, amal ibadah dan amal soleh. Arè anyar, ya. Karena mangkèn kan dokter jiwa sè dâteng, ya. Dokter hati lagi. Kamu kapan kerja lagi, admin Allah, cuma aku pas aku dokter lagi, bah, ini penyakit akut, palang di budin, bah. Moga-moga bârâs kabbhi lagi. Niyan ngajhi nè mateppa' abâ' ènggi. Moga-moga kaulâ panjhennengngan kabbhi ta' sakè'an atè can ghellâ' malè nga' dhâddhi BHS, Barisan Hati Sehat, malè lè-lalè. Arghâna larang mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomor dua, terapi ilmi, sebuah pernyataan ba'dul arifin. Kembali ke sabarang ini kodhu abâli ka jalan sufi, bukan sopi. Arèya sè kembali ke hidup. Arapa ma' orèng mangkèn? Nah, paham lah. Karena orèng mangkèn kebanyakan ke sopi, bukan ke sufi. Bener. COD malolo, bener ta' bener? Sè binè' COD malolo, kan maksud ku di budin ngoca' ka kurir, "Eh, jhâ' ta' ka bungko, Dek. Lakè dâteng kok, dântè' neng pasar Nyoanyar wae kok," rata-rata. Tako' ka lakèna la. Karena gaya hidup orèng mangkèn kan ta' bâbâ. Sebenarnya kebutuhan hidup itu sedikit, tapi gaya hidup yang membuat selangit. COD rè malolo. Sopi, bukan sufi. Bener, bener. Mangkana bahaya, orèng soghi mangkèn lebih bahaya. Orèng ta' andi' juga bahaya. Ketika orèng semma' dengan dunia-dunia sufi, dengan tasawuf, ketika dia jadi orang kaya, kaya yang syakur. Ketika orèng ta' soghi, dhâddhi as-sabur. Nèka la perlunya tasawuf nèka mangkèn. Saporana kaulâ termasuk penggerak tasawuf, musalli. Ini sofi malolo rè, sufi. Bâdâ pernyataan qala ba'dul arifin, ekstrem kèna, ènga'è. Haramun 'alal qalbi idkhalun nuri fihi. Haram dâ' ka atè mamaso' nur è dâlem atè. Haram mamaso' nur ka dâlem atè, wa fihi ma yakrahullahu min amradil qalbi. Sedangkan è dâlem atè nèka bâdâ bhârâng-bhârâng sè ta' èkasokanè bân Allah. Termasuk wa hiya allati hiya kabair min amradil qalbi, aropa napa bhârâng sè ta' èkasokanè Allah? Penyakit-penyakit atè. Dhinèng penyakit atè, allati hiya kabair, penyakit atè nèka maso' dhusa rajâ. Iri nèka dhusa macem-macem. Bocah iri, bâ. Pon sombong, bâ. Jago jati iti sombong. Al-kibriya'u li rabbina sifatun bihi makhsusatun fatajannaban hatta tartaqi. Songko sifat sombong, sifat khusus Allah Ta'ala. Jauhin bân mon terro terghi dârâjhâddhâ. Dengki jhâ' ngoca' nè'-kènè', ajiyâ kè' sè ta' padâ bâ' ka Allah. Penghalang hijab kaangghuy wusul ka Allah, kaangghuy khusyuk dalam ibadah, mon penyakit. Sinyal jhât lagi. Ta' konèk, ya. Makalan HP-na mapan kèng sinyal la, bâ. Bâ, jhât, bâ, omong ta' patè jelas. Dhâddhi haram mamaso' nur ka dâlem atè, mon atè nèka bânnya' penyakit, penyakit atè. Penyakit atè nèka termasuk dhusa rajâ. Jhâ' èanggep kènè' ro bi' rèng na'. Kan ènthèng dâ' jhâ' ghun dâ' iyâ, yu, ta' arapa, jhâ' triyâ, ta' arapa, jhâ' triyâ, ya, gua. Bâ, empon, tarètan. Karena Allah sè abâs bânnè dhahir tapè batin. Èngghi napa bhunten? Lebbi anu polè dâlem Qur'an, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Paghi' tadâ' manfaat ngadhep Allah. Manfaat dhunnyana, ana'na, rèng-sabhârângnga, ana' buwâna termasuk, kecuali Allah, orèng sè ngadhep ka Allah biqalbin salim. Ta' bhâkal maso' ka sowarghâ mon è dâlem atèna orèng ghânèka bâdâ. Sifat sombong. Termasuk provokator, ya, penyakit atè kèra, ya. Anda memang kèna bhunten. Adu domba, penyakit atè, ya. Sampai Rasulullah menyatakan, "Kènga'è bagian provokator-provokator." Nèka al-fitnatu na'imatun, la'anallahu man aiqadhaha, dhâbuna Rasulullah. Songghun fitnah rèya tèdung, mangkana Allah alaknat ka orèng sè majâgâ. Fitnah rèya tadâ' la. Tèdung, mangkana Allah alaknat ka orèng sè majâgâ. Moghâ-moghâ kabbhi bersè atèna. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dhâddhi bâdâ terapi apa jârèya? Terapi amali, ada terapi ilmi, ada terapi zikri, wirid. Nah, wirid bân neggu' tasbih. Mon terro bersè atè, bânnya' neggu' tasbih, jhâ' neggu' HP malolo, neggu' HP rè palang. Ngèdhing status la panas polè. Mon lambâ', jagalah mulutmu, mon mangkèn, jagalah tanganmu. Mangkèn apa enten? Mon lambâ' mulutmu adalah harimaumu, mon mangkèn tanganmu adalah macanmu, buayamu. Mangkèn apa enten? Mangkèn apa enten? Tèngghâl ta' abhânta orèng kèng ganggu, bahaya ta' bahaya HP? Nah, terapi zikri kan simbolnya dengan tasbih. Dhâbuna Sayyidina Ali, "Ni'mal mudzakkir as-subhatu." Dhinèng pan-mapana bhârâng sè maènga' abâ' ka Allah, kaangghuy wirid nèka tasbih. Kaulâ saporana akalongan tasbih. Ta' bân-srombân maso' ka Raudhatul Jannah rè, Kè. Berri' na' rè, arè masjid besar na' rè, ya. Banyak orang-orang besar. Tapi alhamdulillah, banyak orang-orang yang berhati besar, berjiwa besar, dan berkorban. Ya, sè ngoca' berkorban ta' nyaot lagi, padahal. Masjid, masjid besar. Di pengurusnya orang-orang besar. Berjiwa besar. Pengorbanan. Ah, kecil, tapi saja. Moga-moga kabbhi sè berkorban dengan pengorbanan yang luar biasa. Amin. Allahumma. Dhâbuna Sayyidi Ali Hawas. Bâdâ referensi, kena saya, karena saya tahu bagaimana Bapak Musalli Jannah, orang yang akademisi, saya juga referensi. Kena referensi kok, na', ta' bân-srombân na' rèya. Oh, jauh dari timur, Kè. Ghâllu, ra. Kèng ta' toman dâpa' ka bungko, jâ'. Ya, pasra'an ka Bang Muhammad. Mon temmo nè berani, iyâ kecca' kè, jâ'. Bâdâ kamma, Kè? Arapa, Mat? Biasa onjhângan. Mon temmo kamma? Kan dinah keberanian. Oh, nyaman, ya, kan? Pancen ontong kèya tidak terlalu protokoler, tak usah aja lah. Kan nyaman tak nyaman? Arè kan Rasulullah itu sederhana tapi mempesona. Rasulullah itu tampil biasa-biasa, tapi luar biasa, bukan biasa di luar. Maso', maso'. Ya Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkèn, mula arè, bâkto mon èabi' materi ta' marè jâ' lagu, mula. Arè mon èkabbhiyaghi, dâtengan taon lebbi anu polè dâ' bilâ. Bilâ judulla cara mudah menjadi kaya raya. Dâ' iyâ, Cong, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Èbèrri' resep, tuyul cakang. Dâ' iyâ, ghul, bârâ. Dâtengan, pabâk ekstrem tuh, judul. Oh, dâ' iyâ. Resep kaya raya. Èbèrri' èlmo kabbhi engko', bân. Nambah lagi, bân, kok lemah tak berdaya ngajhi, jâ. Kok ada mendung di wajahmu? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâbuna Sayyidi Ali Al-Khawas, "Bi mudawamati dzikri tuhmadul amradul batinah." Kalabân istiqomah awirid adzikir, awirid adzikir, maka bisa dipadamkan penyakit-penyakit batin. Jadi, wirid ini kan mengandung panas, mengandung energi positif yang akan proses apa? Takhalli, tahalli, buru tajalli. Wirid ta' nya'-bânnya', nya'-bânnya' ghâllu overdosis bahaya, ya. Kan bâdâ orèng ngamallaghi pameng, bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ ta' bâdâ? Lantar ka sar-pasar, bilâ ghulâ anaongèn, Masya Allah, bâri' neng kamma ghulâ anaongèn, ya Allah. Lèbât neng kottha ghulâ pon, neng karna bâdâ acara Mentor bâri'. Mentor Sumber Asih, bâdâ orèng la nyebrang neng kottha Sebilan. Nyebrang lampu mèra. Arapa, ro? Bâdâ ghâllu adâ' monyan ghulâ. Jâ' bânnya' ghâllu amalan, saporana. Bâdâ dosis kè amalan. Mèyan jâ' ka sè ngamallaghi. Kèng mon ta' èberri' bân nora, bân cahaya, bân abâ, bahaya ka sè ngamallaghi. Makè Asmaul Husna. Jhâ' nya'-bânnya', tako' mengmeng. Karna pangalaman lambâ' ghulâ ahli wirid, iyâ, ghi' neng pondhuk wirid malolo ghulâ. Tarakat. Sampè' nganongèn rèng binè', "Allah, Allah." Lah, iyâ, iyâ. Nganongèn rèng binè', iyâ, kemaksiat, "Allah." Anu dhibi', refleks, "Allah, Allah." Lah, iyâ. Maksiat, "Allah." Lah, iyâ. Sampè' obu' lambâ', sokul èghundhul, imtihan èghundhul. Apa artèna makhluk? Apa artèna penilaian makhluk? Èghundhul tempat imtihan ghulâ-ghulâ. Tapè can dhâbuna Habib jhâ' bhâghâ-bhâghâ, bân ghi' ngodâ, tako' ta' kowat, bân tako' ta' abinè. Nembu apa? Mangkana Sabiyah, Sabiyah. Odi' rè kala nyaman bi' bâkto dhâ'âr, dhâ'âr, bâkto ngènom, ngènom, bâkto tèdung, tèdung. Dhâddhi mon lapar, dhâ'âr, ngghi. Mon pelka' ngènom, paya istirahat, katondhu tèdung, mon terro. Ngala' rè, mènta, mènta ngala', ngala'. Allahumma sholli ala Muhammad. Dengan istiqomah zikir, insyaallah padang penyakit-penyakit atè. Zikir sè intinya ternyata kaulâ pernah meneliti. Akhirnya bener, ada takhalli, ada tahalli, ada tajalli. Napa takhalli? Istighfar. Mersè'è abâ' dâri dhusa bân maksiat. Astagfirullah, astagfirullah. Tahalli nang abâ'. Nèro lampa Rasulullah, sama Rasulullah maca sholawat. Tajalli, kuat iman, sama Allah maca la ilaha. Ini ke saongghuna. Kalau pateppa' wirid, tapi kita tanya banyak. Istighfar, astagfirullah, astagfirullah. Mantep, bro. Astagfirullah, astagfirullah. Ya, ta' bisa, ta' ngefek, ya. Mon mengakses kakè la, astagfirullah, astagfirullah, ta' bisa. Keddhâ'ân kandel. Mon yâ nonè' sakonè', yâ, yâ. Ta' kèra bener ta' bener? Keddhâ'ân la keplokot, entok, lakon sa biasa. Ngepel. Kan, kan, yâ, ta' bisa. Tahalli sama Rasulullah, shalawat sambungan abâ'. Pakuat iman, malè sama Allah. La ilaha. Dhâddhi, sampèyan ghânèka istiqomah pagi sore. Maca istighfar 100, marè maca subuh, shalawat 100, la ilaha illallah 100, sore, marè asar, atau marè maghrib. Coba pon, insyaallah nyaman. Tiga kali sehari, sehat bhâdhânna. Yâ, rèng makè, oh, bâri' resep, mon ta' iyâ, no. Bâri' obat tiga kali sehari, ghun du kali ènom. Kita nembârâs, jhâ', ta' bisa, jhâ'. Marè dâ' iyâ, obat dâ' iyâ ènom, larang, naè' ka lako. Bahaya ta' bahaya? La temmo jhâ' darah tinggi, peddhus iyâ mau. Dâmma jiyâ. La temmo jhâ' asam urat, kacang sè dhujân, ta' bisa, tarètan. Mangkana odi' kodhu ghenna' ada tahalli, ada takhalli, kadhâ' buru tahalli, buru tajal. Ini konsep-konsep nèka jelas pon. Nèka ghulâ kitab Al-Jami'. Moga-moga manfaat. Penyakit atè sè lebih jelas neng ka'dinto nèka sombong, ujub, riya. Ro polè, riya ro lo molo. Satèya riya ro bânnya', dâ' iyâ. Apa mirano, dâ' iyâ ro. Gue, lo la apa ya? Itu kata saya. La, la, la. Tako' bâdâ rèng ngara, tako' bâdâ rèng ngara. Jhâ', bung, orèng soghi satèya jhâ' patampa' soghina bahaya. Tako' nèka, su' khulqin, akhlak mapan, munafik. Ro polè, ro satèya bahaya, terus modus bahaya. Karena mangkèn bâdâ oca'na, karena mangkèn sèng modus dipercaya, sèng tulus disiyo-siyo. Iya. Bânnya' musang berbulu domba. Itu nak munafik, ya, mungkin mantan. Masya Allah. Wa hubbur riyasah. Rè polè. Wa mailul li takbiril yad. Ariya. Tanang gitu. Ari penyakit. Iya, gila. Hormat penyakit. Wal qiyam fil mahafil. Betul ngadeg depan rabu. Ya, hadir, hadir, mancing kabbhi. Ta' osa. Jhâ' ada dengan engko' ghi', dâ' emma' apa? Innalillah, jhâ' engko' ghi' luwar kadâ'. Kita sama mancing ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Bahkan saporana tarètan, mon pon ahli dzikir, istiqomah dzikir, wa tanqata'u khutuwatus syaitan. Kretek-kretek sètan bersè, kè. Lo'-molo' sètan, lè, sè bisikan-bisikan, kèna bhunten. Ètorot bisikan-bisikan sètan, jadi busukan-busukan, Pak. Iyâ, jadi bisikan, jadi busukan. Wah, malemah napso dhâggi' nèka. Mungkin ini kan saya sampaikan ghulâ. Pas lagi. Arè mon ètorot, terapus jam di budi ini, Pak. Moga-moga manfaat, barokah. Amin. Allahumma. Sesuai dengan prosedur dan saya berusaha taat. Dimohon ceramah selesai Jam 17.15 dilanjutkan tanya jawab 15 menit. Hadiah dipasrahkan kepada narasumber. Nyaman narasumber beri hadiah, ya. Beri ilmu, ghi' beri anu, ya. Bagus lah. Moga-moga manfaat, barokah. Ngèrèng sè atanya dâri kaulâ, ihdinas siratal mustaqim. Siratal anbiya wal mursalin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sakalangkong mungkin saka'anto penjelasan singkat, padat, dan berisi, dan juga banyak hal-hal yang disampaikan oleh beliau, memberikan tambahan, memberikan beberapa resep, wabil khusus bagaimana kita semua, kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, mengenali penyebab-penyebab penyakit hati, dan juga beberapa resep tadi yang disampaikan oleh beliau. Salah satu adalah terapi amali, terapi zikir, terapi ilmi. Nèka beberapa terapi-terapi yang bisa mengobati penyakit hati yang mungkin setiap saat akan menghinggap pada diri kita semua. Ngèrèng manabi ada hal-hal yang mau disampaikan, ditanyakan, ada waktu sekitar 15 sampai 20 menit. Nanti karena waktu azan maghrib ini tepat di 17.44. Ngèrèng bâdâ sè bertanya, dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemateri pada sore hari ini sè bhâdhân kaulâ molja'aghi tor to'atèn, langsung saja. Mon ghellâ' ampon dijelaskan terkait dengan penyakit hati dan bagaimana pengobatannya. Samangkèn bhâdhân kaulâ atanya terkait dengan penyakit SOS kanto, Kiai. Senang melihat orang susah. SOS, susah melihat orang senang. Lah, samangkèn dhân kaulâ tanya, mon obat ampon. Cuma carana kaangghuy pencegahanna kanto, Kiai. Sopajâ tidak terjadi penyakit-penyakit enga' ka'dinto. Nomor sèttong. Sè nomor dua, ghellâ' jhughân termasuk penyakit atè nèka, di antaranya èngghi ka'dinto riya'. Dhân kaulâ selaku ketua takmir Masjid Aminah jhughân sering menontonkan kegiatan-kegiatan bakti sosial atau Jumat Berkah, sering ngasih makanan kepada jamaah setiap hari Jumat, jamaah Jumat. Dengan maksud dan tujuan menunjukkan satu kemakmuran masjid, yang kedua adalah niatannya supaya ditiru kanto, Kiai. Napa ghânèka termasuk riya' atau penyakit hati? Sakalangkong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung kaulâ jawab pertanyaan yang pertama, sè dâ'-adâ' bi' kaulâ sebuah ungkapan sederhana. Jangan kau bandingkan keadaanmu dengan orang lain, karena memang kita bisa berjalan di atas bumi yang sama, tapi di atas takdir yang berbeda. Maso'? Maso', ya, kadhâng-kadhâng abâ'. Kadhâng-kadhâng kan, ya Allah, kadhâng-kadhâng kan. Mon ngano orèng dâ' iyâ abâ'. Wah, sudah. Ya Allah, mangkana harus ada transisi, pengalihan. Hasud obâ ka ghibthah. Inti itu hasud. Intinya hasud, iri. Obâ ka ghibthah, mon hasud ini ta' senneng mon orèng laèn narèma nikmat. Itu namanya iri, ta' senneng orèng laèn èberri' nikmat. Ma'ruwa, ma'ruwa, ma'ruwa. Obâ ka ghibthah, dâ' remma ghibthah? Mengharap nikmat sè èbâghi ka orèng laèn bi' Allah, èbâghi ka bâ'-abâ'ân. Alhamdulillah, kang tatangghâ wa' kellar mellè kulkas, engko' mandhâr kellara, mellè Vario, engko' mandhâr kellara, mellè Pajero, kan nyaman, nyaman ta' nyaman? Dhâddhi tinggal membangun Hilux sakonè', pon. Hilux sakonè'. Kan mancèn bân polè cenderung sanèka polè. Ya, kadhâng-kadhâng sè andi' rowa pas bâ' kapamer, rowa dâ' iyâ sè jâgâ rowa polè. Obâ sombong rowa pas bellî sakèya dâ' iyâ dâ' kan. Kèng bhunten, akhirnya ta' andi' obâ cermet. Mangkana harus bisa. Sè andi' rè jâ' kan jâgâ bhâi, bâ. Mon gho' jâ' tèro kè. Bâdâ ta' bâdâ? Encèn laèn, nasib engko' rè jân sè bâtong toron, macem-macem sè bâtong toron. Kembali, bisa kan? Obâ pon. Obâ dari hasud, obâ ka ghibthah. Mengharapkan nikmat sè bâgi orèng laèn. Ya, kadang-kadang tatangghâna kalowar mellè kulkas, abâ' dhibi' sè ngomèghi, kan rèpot para tarètan. Èngghi napa bhunten? Ta' bisa, tante, ka ghulâ dhibi'. Sakoran ghulâ nè berusaha noro' sufi pancèn. Mobil molaè lambâ' karo Pak Musolli pancèn ajâ la panter. Pas bâdâ ngoca' bhâreng, la lambâ' ro dhâddhi kèyaè, ghi' pagghun ngajhi kowa. Bâ' bilâ la arangkè ngajhi kowa. Songko samè nyinggung ro dâ' iyâ, para tarètan. Tapi bi' ghulâ tetep nyaman ghulâ, bukan seperti itu. Harga kita bukan di itu, tapi, wah, "Inna akramakum indallahi atqakum, khairun nas anfa'uhum linnas." Tak penting siapa kita, tapi apa yang kita lakukan. Tak penting apa yang kita miliki, tapi apa kita memberi. Berhentilah menutup diri, mulailah memberi arti bersama Abdul Hadi Nawawi. Iya. Nomor dua, Pak Musolli. Makon di semono, kita kecil, ya, bakti sosial, udah, ya. Dengan lebih mapan ini, kata tangga ada sekitar. Nah, apa, bukan riya, bukan seperti itu. Agar untuk merangsang. Kadang-kadang memang harus seperti itu untuk menggugah. Èngghi napa bhunten? Karena Rasulullah dhibi' mon perang ada penggalangan dana. Mangkana bi' Rasulullah pancèn diajak untuk, karena masyarakat kita mon ta' èpancèng, ta' ngonca', paham ta' paham? Mon ta' ècontoè, ta' nèro. Mangkana kaulâ ngarep, moga bâgiyân ghi-soghina, Gianyar Kidul, kabbhi, bi' bâlâ duriyâ, bi' lipra' mandhâr, tergugah hati. Amin. Allahumma. Jadi kadang-kadang ta' patè, jâ, ta' patè nyaot, jâ, boleh. Wes, paham? Ndak seperti itu. Penting, wes lah. Fadhal. Minta hadiah begitu ya. Oh, mengko ghi' tanya'an ghi' kok macem-macem. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya, nyo'on sapora sè agung ketua kè. Ghellâ' bâdâ dhâbu, adzikir ta' ollè nya'-bânnya' tako' overdosis. Karena bâdâ mèreng jhughân, ayo orèng-orèng sè beriman berzikir bân bâgâ nyebbhut nyama engko' kalabân dzikir sè nya'-bânnya'an. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Dhâddhi kaulâ mohon nasèhatta bân panjelasanna sopajâ kaulâ dzikir ta' overdosis gitu. Dari ayat itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lebbi dhâri tello' bânnya'. Menurut ilmu nahwu kan jamak lebbi dhâri tello'. Kan bânnya', lebbi dhâri tello' bânnya'. Lah, kaangghuy kellas-kellas kaulâ bân panjhennengngan. Orang-orang seperti Syekh Ahmad Tijani yang sudah jelas kuat, amalan apapun beliau kuat, tapi menjelang akhir, para sèdhâ beliau èpasraè bân Rasulullah, ghun soro mabânnya' maca sholawat. Bân doa dzikru saifi. Karena mon shalawat aman. Mon amalan sè laèn bâdâ panassa, èngghi bhunten. Shalawat kodhu teppa' niyat polè, kitab Risalatun Syafiyah. Orèng masemma' maca shalawat Rasulullah, niyat kodhu tello', nomer sèttong mahabbatan wa syukran wa i'timadan alal fadli al mahdi. Sè mapan maca shalawat nomer sèttong karena cinta ka Allah, cinta ka Rasulullah. Nomer dua, sokkor ka Allah, sokkor ka Rasulullah. Nomer tello', ngarep-ngarep fadl karunia Allah. Dhâddhi, mon maca shalawat, kènè' niyat mènta soghi, kènè' tanem soghi, meng-meng, iyâ, barang. Teka' la shalawat lagi kan, betul. Kadang puasa Senin Kemis mapan, iba Rasul. Tapi salah niyat, bânnya' ta' bânnya'. Bâdâ orèng sampè' mangkèn rèng binè', pas ta' enga' ka abâ'. Jhâ' M-na ta' enga'. Ètanya'aghi, "Ngamallaghi napa sampèyan, Bu?" "Apasa Senin Kemis." Niyatta terro soghiyâ. Oh, palang, palang. Karena mon soghi rè bâgiyân, ghi' la, la. Kaulâ buru ka paddhu malolo. Orèng mon buru ka Allah nyaman malolo, ghi' napa enten. Can ca'-oca'an rèng Madhurâ rowa, "Wal fajuru la yutiru, wal palangu la yulanglangu." Lah, iyâ, ghi. Arè èlmo nèng Madhurâ bâgi, kan? "Wal fajuru la yutiru." Mon orèng fajur ta' kènèng. Mangkana kalakowan kènèng tèro, rejhekkè ta' kènèng tèro. Wal palang wala yulang-lang, mon kadhung apes. Mon kadhung palang ta' kennèng lang-lang. Sanèka, Mas, ghi. Can ghellâ' karo pon nyaman anu. Apalagi pas lebbi mapan wirid kan andi' sanad nyambung ka ghuru, sè ka ghuru nyambung ka Rasulullah. Ni fungsin polè. Kaulâ bâdâ sè kaloppaè ghellâ' termasuk nyarè dokter jiwa yang sejati. Dhâbuna Imam Sya'rani, "Anḍi'na bâdâ orèng apal 1000 kètab, kèng è atèna bâdâ panyakè' atèna, abâ' ghi' kennèng pangaruh hawa napsona, wajib nyarè ghuru sè bisa masalamet abâ'." Ini pentingnya seorang guru. Laula sanad, laqala man syaa ma syaa. Mon tadâ' sambungan sanad, pastè orèng kabânta sakareppa dhibi'. Paham ta' paham? Moga-moga kabbhi andi' ghuru sejati. Andi' ghuru sejati. Ghuru hakiki, sè andi' konsep wujud rasa, hayal dhâddhi nyoto. Arè èlmo dâlem, arè èlmo gennap, èlmo kejauhan, cong, ocol iku. Arè èlmo Purwoayu, bâdâ Purwodadi, Purwosari, Purwokerto, gennap rèya, para. Pokokna mon ojhân engko' komplit bi' anu, rèya. Bi' rang-sarangna, kan ta' ojhân rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, dobel, gennap, gennap sarang tadi kan. Ta' ojhân. Allah, moga-moga manfaat barokah. Mari pon pertanyaan. Kaulâ sè tanya mangkèn, ghi. Nèka sabun ta' sanapa arghâna, tapè sèra sè aduwâ? Nèka, bâh, iyâ, Kè, macem-macem, bân. Pon, jârèng pon ngabâs lowar, ta' ngabâs essèna. Èngghi napa? Nèka nandinana Syarifah Nuning nèka. Rajina Habib. Nèka kakèng sabun kènèng ghâbây pangabârân, ya. Bisa menghilang penyakit, ya. Muang cangkala. Ongghu bhunten, ya. Ane bânnè promosi. Dhâri Syarifah nèka kan sanad pon, Mat. Mat, kon sabun, Kè. Kon jâ' iyâ, Mat. Jâ' kok kita itu, berapa, Mat? Macem-macem, Mat. Itu mau jâ' tukang langganan kok di minyak. Kaulâ paè kaulâ mangkèn saporana. Ngghi, kaulâ pernah tanya, sombherra panyakè' atè nèka bâdâ empa' napa'an? Yo. Kok begitu? Terros sabun pancèn molaè ghellâ'. Langsung fuk iku, ah. Èngghi, sè nomer sèttong ka'dissa' cinta dunia. Nomer dua, cinta jabatan. Sè nomer tello' ka'dinto malas ngaji atau mencari ilmu. Yang ketiga, malas beramal ibadah dan juga amal sedekah. Iyâ. Iyâ, waduh, ada yang kemungko 50 jâgâ, duwân jâgâ. Keso'on. Saya beri ucap keso'on saja, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Minta apa boleh? Minta aèng, Ki. Makin nak setir ya. Aèng bân siwak. Bola mon tasbir ya. Wih, tasbir ya. Mon tasbir yusr lah, 450 ya. Apa kok dibulin dia kok dia. Mon tasbir lah, tasbir lah, tasbir di aèng. Bagian muslimat, apa muslimat? Mi, jawab, Mi. Ki. Na'-kana' kènè' la. Sè bisa kan bâdâ lagu kan. Panyakèt atè pagghun ta' marè. Ya, mon bisa nerraghi jiyâ, ghun. Ollè aèng bân tasbih. Ayo, sapa? Kan bâdâ, ghi? Jhâreng bân lebur malolo ta' sesepen ka atè. Panyakèt atè pagghun ta' marè, langkong. Bâdâ, bâdâ. Bâdâ lagu ghânèka. Binè'an, na'-kana' satrè bisa. Bâdâ sè bisa? Lakè', lakè', santrè senior. Santrè senior, ya. Bâdâ. Arèya biyasa bâgiyân masjid, bâdâ. Panyakèt atè pagghun ta' marè, lako nyalè tatangghâ bân tarètan èkamoso, rèng towa èro man-kanyaman, aromasa engko'. Aromasa engko'. Nyaman kan la' dibudin malolo jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan pon pertanyaan sè ghâmpang bilâ. Ya Allah. Dhusa ma'siyat sè èkalako Iblis napa? Sè èkalako Qabil napa? Ini berkaitan kalabân penyakit atè. Oke. Komik. Kok oleh aing tasbih betul. Awirid terus awirid, awirid. Dhusa ma'siyat sè èkalako Iblis napa? Oke, dhusa sè èkalako Iblis nèka takabbur, merasa lebih bagus kalabân Nabi Adam. "Ana khairum minhu, khalaqtani min nar, wa khalaqtahu min tin." Wah, ma' bisa, ma' pènter, bân. Ah. Qabil, Qabil. Kanun Qabil. Ma'siyat Qabil. Ana'na Adam, napa? Oke, karena ma'siyat dâ' ka Nabi Adam ta' poron panikah kalabân tarètanna sè jhubâ'. Dhâsar, dhâsar, dhâsar. Sakè', penyakit atè napa? Oke, ghellâ' masalah tahalli, tajalli terus. Masalah tahalli, tajalli ghellâ' kassa'. Dhâsar napa? Ma' bisa tandhâ. Karena iri otabâ hasad. Oh, Iwan, oke, dua. Ayo, jâsân kènè' ka. Dhâddhi mon binèna bâkal ghighir malolo, sampè' anu, sabâ' neng aèng. Sabâ' neng pangènoman, otabâ sabâ' neng jeddhing lèng-kèlèng anu, kènè'. Terakhir, rèng siwak. Kemarin sabârâng, kemarin. Bor jhâ' mènta sorban, jhâ' embu, lah, lah. Sè terakhir, ghulâ kan ghellâ' neng muqaddimah, palèng awal ka muqaddimah. BHS dhâddhi arghâna larang. Karena ternyata singkatna essèna mapan. Napa singkatan BHS? BHS kan larang, kan? Ta' sakabbhiyânna orèng ngangghuy BHS. Panèka singkatna mapan. Mon ta' bisa sè jhâu, sè semma', ya, sè semma' panèka ma' manyemma' ka ghulâ ghi' buru la, ya. Ya, ghi' buru ma' manyemma' la, ya. Buru. Oh, sè jhâu kadâ', sè jhâu kadâ'. BHS nèka kan larang, karena pancèn essèna singkatna mapan. Sè bisa ajâwâb sè jhâu bâdâ. Buat orang senang. Buat orang senang. Salah. Si warisan hati suci, ya. Bilâ sè ngèdingngaghi, bâ'na? Warisan hati suci atau hati sehat. Kesucian itu larang. Moga-moga nèka panitia. Jadi, tidak apa-apa lah. Ada, ada, apa sih bagi lah, ada. Minta dia, minta. Minta buku. Iyalah. Mon minta buku, sebutkan terapi penyakit hati yang komplit. Oh, jhâreng buku. Terapi amali, terapi ilmi, terapi dzikir. Nah, apa contohnya trik? Bâh, dok leng-leng kok macem-macem, bâh. Dârâmma terapi amali rè, contohnya kalabân pelaksanaan apa? Seperti kegiatan pondok Ramadan, ghi' apasa, atarawih, dan menjalankan syariat yang lain. Oh, iya. Terus terapi dzikir, banyak menghadiri majelis ilmi, mengaji, memberikan tausiah-tausiah keagamaan, itu bagian dari, apa, terapi ilmi. Terapi dzikir, banyak melakukan dzikir, wabil khusus dzikir yang dianjurkan oleh guru dengan sanad yang lebih, Apaan jâ wirid tello' jâ? Takhalli. Iya. Takhalli itu banyak baca istighfar, terus, Tahalli. Tahalli itu banyak baca sholawat, tajalli banyak membaca kalimat tauhid, la ilaha illallah. La ilaha, marèng tahlilan wa. Èngghi. Mon tahlilan, bânnè kalau dulu. Manabi sala, èsebbhut polè, Pak Kiai. Ampon, pon, pon. Bhender, pon. Ghulâ tanya mèyan, nama lengkappa ghulâ sèra bân pondhukka ghulâ napa? Napa? Pondhukka ghulâ napa? At-Tarbiyatut Tijani. Salah, salah, salah. Nyama ghulâ? Abdul Hadi Nawawi. Abdul Hadi dari? Desa Kecik, Kecamatan Besuk, Kabupaten Probolinggo. Pon jhughân ghulâ, napa nyamana? Wah, bânnya' ghâllu, Kèyaè. Wah, bânnya'. Hadiah sèttong atau? Bânnya' rèng kebbel deh, barang. At-Tarbiyatut Tijani. Ghulâ alumni At-Tarbiyatut Tijani, alumni. Tapè ghulâ neng compo' bâdâ amanah dâri Habib, jhughân bâdâ pondhughâ, karena ta' taterra neng kanca, kan sobung kan. Compo', pondhuk Habib sè bâdâ compo' nyamana Futuhul Mahamidi, pembuka pujian-pujian. Oh, engko' koncèn kok. Oke. Futuhul Mahamidi. Iya. Apa artinya Futuhul Mahamidi? Kunci, ya, kunci orang yang memuji kepada Allah. Segala hal-hal yang terpuji. Jadi ahlan wa sahlan, mon entar ka compo', entar, mon ta' entar, ta' osa. San-mèsan ta' tao. Insyaallah, Kiai. PR untuk tahun depan. Insyaallah PR untuk tahun depan, nanti judulnya yang pokoknya yang kontemporer, ya faktual dan aktual. Dan nggih, termasuk dalam resep siang berdasi, malam bertasbih. Wah. Pon ghulâ kan pancèn kiai untuk semua golongan. Maksiat dan taat saya rangkul semua. Daripada mengutuk kegelapan, lebih baik nyalakan lilin harapan. Karena bersih belum tentu suci, kotor belum tentu najis. Arè dâlem rè lakè' èlmona. Moga-moga manfaat, ka ghulâ kehilangan buku, ghâbây catetan bukuna, na', ya. Arè bâdâ catetan engko' tolèsanna ta' mapan, kèng jimat, kènèng ghâbây jimat, ya. Tolèsan ta' mapan. Karena mon jimat rata-rata tolèsanna jhubâ', kan? Karena mon mapan ta' mandhi tandhâ ibarat. Ghâbây nyarang macem-macem bâdâ. Mon sarangan entar ka compo' dhibi'. Jhuwâna Philip, terus terang, terus terang, terang terus. Philip pada. Kurang lebih nyo'on sapora, songghuna lebih terro abit polè. Ya Allah, nèka pon apa? Rè mon ètorot mana? Adâ' marèn ya. Pon, nèka pon cukup. Moga-moga manfaat. Ila liqa ma'assalamah. Semoga kabbhi dhâddhi salamet dhunnya akhèrat, jhâjhâ molja dhunnya akhèrat, tekka hajat dhunnya akhèrat. Korang lebbina nyo'on sapora. Torè adu'a. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muqtahami. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslimin. Korang lebbi nyo'on sapora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma fariqal furqan wa munzilal Qur'an bil hikmati wal bayan. Barik Allahumma lana fi syahri Ramadan. Allahumma ij'alna wa ahlana wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizatana wa ashabana wa jama'atana min ahlil ilmi wal khair wat tuqa wal afa wal ghina was zuhdi wal qana'a wal manfa'a wal akhlaqil karimah fid dunya wa dunya akhirah bi haqqi rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin rabbil alamin. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto para hadirin jamaah Pondok Ramadan, apa yang disampaikan oleh beliau dari awal